Horas madihamu na amanami, dohot inanami, na soniha hanggi penaribot na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Pacupay tamu saya di program Sulu-Sulu Dohatam. Ima na penatupan dalam baga penginjilan Jelefai manang sodang bertanauli tu Indonesia. Apa di tahun talmanalu giot patariason hatane debata tuhamu. Alani jumulo mahita martangyang. Mau lihat madiho ale debata nami debata jahuba. Sila di bason liamang bui do pihami bege hatami. Huboto jalatung huha persehami. Ia hatami hati kosan, hati goran jalaguk huha somdoi. Sudi hamina persia dohot nama jalo hatami taruli do sia pasum-pasum. Alani hatahum maamang hatami pakulingi mahami. Asa hubege hupeop jalahulahuk kami hatami. Ay hatamido sulu-sulu dingulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangyang hami tuho. Amen. Daman dainang ihatani debata sibigiota imana nenet se Filipiopat ayat 10. Sono maridok disi. Saluhut na do tarpatu paau marhitete ibana na margugoyhon au. Husaha salinay saluhut na do tarpatu paau marhitete ibana ima Jesusi na margugoyon au. Ia tema dihita dari nungata ima di pargugoy Yesus. Si Paulus nang sudah hita jol mana persetu Jesusi ima nama jolo ibana gebetuhan jali si palua dihita guardo hita naung dipargugui Tuhan Yesus. Alang ulut na tanghulunon, dang beholan ng ulut sabing. Alay ngulu ni Yesus. Nang miyan na adong di bagasan rohatta. Alanido, dang besalak tahape. Alay adong ali-ali na sumurong ima Tuhan Yesus nang rap dohot hita. Ido alana buhita margugo gumugo siyan akahalak na sa porsyento Jesusi. So si Paulus napason ni Tuhan ni tung diboto dihapresyay jali hati dakon. Ahape na masa dinguluna boy diulahon. Alay dang iba na sa diri ba na mangulahon. Holan alani na marhiti Jesus do. Pola tahe di pacojor ibana ima nang tiki hahurangan dohot tiki marhalubian. Tiki bosur manang butong songoni nang tiki rapar. Tiki ngalian pamatang na nang tikilas. Dihagaleon nang tiki di jolma pe ibana. Nang ditiki di palya halak. Dohot tiki di hagugutan. Alay buido tupa, buido di taon ibana, ima, holan mga sahon, gugu, naung dilihon Jesus tu ibana. Ay Jesus do Emmanuel manang ale-ale di sudejol mana perseya tu ibana. Jadi dang jol mana galebe akka jol mana perseyai. Pamatang tado boy gale. Alay molo ta pangasahon do Jesus dohot guguna marhita perseyota tu ibana jol mana margugo do hita alanunga di pergugui Tuhan Yesus hita ima hita ng porseya tu ibana. Atong namang dainang asataboto ma jalata porsyai. Marpangasadem mahita tugugo ima gugo ni Jesus nang adong dihita. Ahape na masa ringulutta unang tadok hita jol managale. Adong pasitaon non arsak ni roha
las niroha ng akabar sa hitop pe. Tung taboto ma, na ang adong do Jesus, mga lihon gugo to hita, asabuhi hita manaon, sa luhut na pe aha, na masa dinguluta. Atong, sa tapangasahon magugunay, dohot holong na ng adong dihita, ay ido, gabi pangrupiyon, ng hagugoon dihita, ng porsiya to ibana. Martang yang mahita. Mauliate madiho ali debata nami, debata jahuba. Siya nang miyak ko di bagasan hami, gabi ho Tuhan jala si palua di hami, jala naong mapargugoy sa luhut na hami na porsiya tuho. Pagugum haporsiyan nami tuho aliyamang, jala susoy mahami, asa totong hami mga sahon gugu, dohot asi ni roham, naong nilihon mo tuhami. Di bagasan Kristus Jesus, martangi yang hami tuho. Amen. Mula tayo manang dainang, siya nang sikop di bagi hamuna, hatani debata, naong hutari sukami. Tuhan Yesus mamasumasuhita sa luhut na. Sapi, ito napajupay tamo si di minggu na nangro.